Ладно, микрофонны һөйләйем. Беҙ бөгөн мында Яҡын килмә. Беҙ бөгөн мына ошонда йәшәп ятабыҙ инде. Был беҙҙең вешалка. Вешалка 1, 2, 3, 4, 5 кешегә рассчитана, но беҙҙең командала 8 кеше, звукач менән. Звукач әле һеҙ аны күрмәйҙе, ул ни артында? Телефон аппарат артында. Был Ерге Руслан, как всегда, үҙенең телефонын тотоп ята, Әбиәлил. Әбиәлил булараҡ гел телефонда һөйләшә, вот тегендә икенсе Әбиәлил ултыра. Телефонда һөйләшә, бер-береһе менән һөйләшәләр. Был беҙҙең күрҙегеҙ инде балерина. Был Нур, һаҡал ҙур, просто күренмәгән. Брат, давай әҙерәк интервью биреп кит инде. Ну и шул, короче, беҙ мына ниндәй условияла йәшәп ятабыҙ. Мына беҙҙең ҡыйлыҡ, ни теге кисә кейгән кейемдәрҙе мында ташлап. Йыуырға нәмә юҡ, шуға беҙ уж ташланыҡ. Шулайыраҡ беҙ продолжаем беҙҙең бөгөнгө беседаны. Белә ҡарап килһәгеҙ. Белегеҙ буйынса беҙҙең татар. Так, беҙ мына кисә генә КВН уйында ҡатнашып ҡайттыҡ һәм беҙҙең группа А группаһында беҙ беренсе урын яуланыҡ. Беҙ шуға ҡыуанабыҙ. Һәм прикиньте, алты командаларҙа беренсе булғас подарок бирҙеләр. Календарик! Не только календарик, был бында беҙҙең Пистолет. Был пистолетты үҙебеҙ һатып алдыҡ. Һатып алдыҡ беҙ уны 500-гә. 500 рублей. Беренсе урынға үҙебеҙ һатып алдыҡ. Ул янырға тейеш, зажигалка бар бит. Эй, хәҙер мине тренировка саҡыралар, минең тренер. Личный тренер, эй, иди сюда. Короче, сегодня мы научимся пару приемов. Это как вот так. Яҡын Эй, уйын что ли? Все, все. Тренер, мин шулай гел обижать итәләр. Я, хоп күрһәт бер яңғыһыңа.